Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao apunana, ti panagbabawi, at dalata iti udi. Tampok ditoy programa tayo, Kastalatibyan! Adda ka din na isang butyoan na sagad idi kalma na nakaw. Damdamagan ni Mariberta no may da ka no agsuka. May sa laki na lang, tanasapa mo tanagal sa di anak yaw, nanang. Apay ngamin anasapa anagalsa. Kat adumot ti danom tanapigsamot ti tudo na. Anya pa'y nga iti amuyo agapuna. Amuyon ano apay? Unay kat ni bakitain. Tay bagampay laang matkin ni nanang. Ay, masiro ko no anya ti kayat mo asawan. Awan mo na nakaw. Pumuraw ton jewa kastamlatan. Kastalatibiyag. Nanang. No pimuraw jewa. Siguradaw adisintinton to anak yaw. Amangan pa'y kiti binigat anak akurbata ka mapanidya taltalon. Di da pa'y kat ibaga nga dala kay a pastor dito'y taltalon. Ngam sana pastor nga agkasaba. No di kat, Pastor Tinwang! Husto tako nam anak ko. Amang dapay kat mangibaga abala ti amang. Ay, atula amin dito ng ibagbagayaw. Hintayaw, tanay, aldawain. Weno saan, umunak langan, tas maruno kayo ito. Numuna ko na, inton kuan sa baligayam ti ayan mo. Ninanang may, ijital-talon ti paparan may. Awanin ti sa balipay. Talaga tatangay taltalon? Saan nga tanga ijay lubong ni tagtagainap? Anya ko ba nga, lubong ti tagtagainap? Ngamin, numabartag kayo, kat ibagayo akasla kayo nagtagtagainap. Ta saan yung nga amo ti inararamid yun? Ay, shht! Sikang hubing ka, wala. Di kay ikan iti kwartam numapan ka ag-eskwela. Agpaisumot ti bagbagat anak mo. Ipangpangruna mo't ngamin ti arak. Ay naanak kaw, denggam da ito'y ibaga. Ti panagbabaway, at dalata iti uday. Ay, naikat ni Ray. Sigurado manan asa bali tinaturong na. Ay! Ay. Aldawan, nagkapamaya. Ado ko man tinaradom. Ay, unay kat ni darling ko na ya. Di ka katinagungungay tapno saan ka bumakit? Nabayagan abim makit ti tao gapo iti aramid mo. Ipakom tanong mo, no kayam ti umaradaw. Ay, kabayla ka. Di oray man patisiga. Ay, sagbag ka kitay. Ala, ipakom kit din, taiso pa amalpas. Wala, underline. Ay sus. Agdiwar-diwar ka man. Itan kon, may subsob ka dita. Ay, sabdan kan. Ama na, disgrasya ka dita. Ore agdiwar-diwar, takabay lang mo at bakit. No kaya't mo, umay ka man dito, harakupan ka man kita. Nabartag ka man ngaminan ka. Ay no, husto, tay birbir ngasdakan ka. Ray, nga ari-ari ti arak. Madi ka pa iti birngas ka. Ari ko naman! Ay, dyan ka. Arak sa tipan, nakadanom mo. Maya tilamuyot na to arak. Pare, makaginawa ti karabukob. Pare, marurudmat ni bakit mo anang panaw kan ka ijay taltalon idi kalman? Kasjay lang mata ni bakit ko para ngamno ko. Pare. Ni bakit mo mati sumungan? Sos. Mailiw siguro man na. So, umay na manin sukunan. Nagsaya ateng ngay? No iliw tiga po na nga umay? Angam no saan ngay? Saan dino tayo Tinwang? Aldawan, namadda ka pa ilaang ditoy. Nasdown, Tinwang. Ayan na, tayo nakipalinaw. Aday dyan nakaiwaywayan na. Basta mapan kay jay, ta sigurado nga
tay jay. Amok nga dayjay nakaiwaywayan na. Ngam sa dino nga ruday ta, nakaiwaywayan na. Ay, mabit man lang, darling. Isyat mo man ba? Pare, isyat man ni darling ko. Tapos may katipudot ti ulo na. Jay saludsod ko ti sungbatam. Ayan jay nuang. Jay turod. Jay turod ti daya. Jay asitig ti kayo dalipawang. Makalinong ijayan. At jay rabaw ti daga. Awan ti pagka ipulipulan na jay. Bakit? Ang gawin kagay din tagsagana ka. Tenton sumang puta. Oray, saan ka na sumangsangpot? Di tamong! Nakaraupan dagiti kaaruba. Datayon sa langan ti saan. Wan ananang, dahito itumot anak yo. Jay arak ti kanayon na paglangoyan. Nalpas dan to amin nun. Datao langan ti saan. Unay ka paglangoyanan. Inumaglaang mo. Diyak ba't paglanglangoyan? Ni bagat mo't nalabos ti panagsasaw na. Ay, unay kangaminan ay anak ko. Inton kwan apitem ti bunga ti kaiinom mo. Tay kunak nga rudan. Ti panagbabaway at dalata iti uday. Nagsayatan ngayon nanang nagbunga gayam ti panaginom ko iti arak. Ay saus ti nakiramraman iti kinapilosopom. Uminom iti arak ti paglaingam. Nanang, isungarod nga inaramid na ti arak. Tapno, inuman. Ti dagas na agad, no makita yung angal-ngalag di arak. Ay agtalnakan. Isu nga awan dudur asam. Tati kwartam, igat-gatang mula ang iti arak. Nagsayaatan ngay kumano denggen na kami rey. Amom, kuna dagiti manakam at tao, at ikano tao abartikero kat kurang ti panagpampanunot na. Nakurang da iti sireb. Una yan. Pagkitkitaan nyo kanya, kurang nga kiti kinasireb. Kagpay sumot. Tadi mo mapanunot dagito'y asaludsod. Umuna. Adda pagsayaatan na iti pamilyam ti panagin-inom mo. May kadwa. Mayat nga tay ti salunat mo ti arak. May katlo. Adda ka di matultulungam gapo iti kasta panagin-inom mo. Ala. No ammom asungbatan dagita. Kaawatan analaing ka. Ngem no palso ti sungbat mo. Awan apulos ti ammom. Dayta ti kayat ko nga ibagaken ka. Kasano nga ibagam dayta? Kat napatag kayo mat kanya. Hay! Aramid ti pakakitaan. Saan kami anaragsak? No makit-kita da ka anabarteng. Lakay! Umay ka pa'y ditoy. Umay ka pa'y agmerienda. Mabit lang bagay. Lipas ko pa'y dito yung basit at kinulay. Umay to kano dananang kanlili ditoy. Ta umay data tulungan. Nasayat mo't pasit mo't lagi din dito Masapa nga rot amalpas, no may da. Dito'y matgayang basit at kinalang ti saan pa'y laang analpas. Ay, wan anak. Masapa amalpas daytoy taimay kayo. Maitakap tayo araupan. Apay, tatang. Aputan nyo matatyan nyo. Wan agpayso. Apay ang lakay. Anya tinapasamak. Ala! Ay, saus! Apay yan anak ko. Agbakbakwar ka matang. Ay, napanda. Namamlingan sa maut. Lili, inka mga ti bulong ti bayabas, ta ipaangot tayo kani tatang mo. Ang mga nunam amlingan nga agpayso. Ay, naanak ko. Anya ka no ti sakit ni Ray. Ulcer ka no nanang. Naala na iti kaiinom na. Nakarkaro no kasde nga awan karga ti tiyan na kat uminom iti arak. Ken no saan amangan iti husto nga oras. Nagpakadak ken kwa na nanang. Taumay ko alaan dagiti daddo mausar iti ospital. Nanang, anda ka di dita aminan? Amangan no ada pa'y kurang na. Ay, mabit lang takitaag anak ko. Ne, awan mo ti inkargam abaso. Awan ti paginuman na. Ala, inka mangala anak ko, masapol day dyan ni tatang mo. Wan nanang. Ay, alakat mapanak to nga rudan ananang. Agsubli ako ni di ospital. Sige nga rudan ako. Agananad ka.
Bagay. Anya ka ditimbagat ti doktor sakit ko. Ada ka no ulcer mo. Nagpagatang iti agas kas kada dextrose. Tanakapsot ka kano. Naalam ka no iti kaiinom mo iti arak. Kun maladaw apanlangan mo. Kasano? Oray ngamin mabisin ka kat umininom ka iti arak. Manipod ita. Awanan ti uminom iti arak. Adanyag kapsutak. Ano sa anak nga uminom iti arak? Kastam lang nga ruden. Arak pa lang ti pampanunutam. Bayam. Taibagak ije doktor mo, nga arak ti ikabil mi ije dextrose mo. May mayat sa ngagpaiso day ta, tapno maminggakan. Kayat mo ka din, mamingga agaon? Maalam pala ti mangrabak. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Kasta la ti biyag, bakit? Di ka la marabakan. Umisam kamit, Agparparikot ka manin. No kayat mo asa anak nga agparikot. Agpaimbag ka, tagawid tan. Kan saan kan nga agin inom iti arak. Siguro, mabibiit lang ti panagimbag ka. No inumag lang ti karga na ita dextrose ka, bakit? Numapikunak kan ka. Panawan kan diti ospital. Among bakit? No nakamisuot ka. Hay? Adda po mintas ka. Ay, naapo aya. Masakit nga taya ti bambantaya kuno bulbul lagaw. Kasla saan ka mo ta masakit? Apay, bakit? Di pa ya mamaw. Siyak day to'y nilakay mo. To'y nagwapo nga asawa. Ay, no, uray ka lakit din, aya. Ilaing mo lakit din amang rabak. Ha? Uray ka sa nung tipungtod kandanag ko. Mangrabrabak ka lata. Unay ka lakit din, aya, bakit? Kat no ay ayating ka. Ita tanakaawid ka na anak ko. Amom siguron ti maiparit nga aramidam. Kandag iti maiparit nga ipaunang mau. Nanang, di kay madanagan. Tanapigsa to'y anak yaw. Daanag yukit din. Agpada kayo kini Brenda. Tila pagdandanagan yaw. Naira na lang mo, di pa naka-hospital ko. Tungpalan na kami. No di mo kaya ti tumangad iti barsa nga. Ay, adayo ang mapasamag na ita. Sa anak at umangat iti barsa nga. Tapay payatak laeng di barsa nga. Ay, dumgag ka di anak ka. Kita tinapasamakan ka. Ne, apay asing marunong kamot nandito'y taltalon, lakay. Tanggadam kumapay mo't aday ta sakit mo, sakbay at tumapog ka manan. Nagmun aya bakit? Nagimbaga kaon. Pare. Kumusta nga Maya tayo. Ay, gangga natin sa mo tintiag trabaho. Ang mga numabignat ka. Unmat nga mayin, pare. Mayat mo agtanggad ka, tapno sigurado. Pare, tagtanggad, jay naganak. Jakmut naganak. Naganak ka dila ang tagtanggad. Pati agsakit Tanggadam, tapno saan ka mapasublian ako nada. Dayta, tidakkel akam malay. Numarik nga anapig sa tibagay. Saan ka apaspasulay? Trabaho kiday, tapno addag sirbe tibagay. Kas tala tibiyag. Addalat ta irason mo. Ay na, kasano nga tano addamanan mapasamak mo? Kas tantupay nga tati ibagam? Niray, isumot laeng iday. Ita, ken intunto. Ay na, seryoso ang mamut lakay ti saritaan. Kanayon kalaangan, agrabrabak. Nay, papanaman akaw. Aldaw ti Domingo ita. Di mo kunahan amapan kay jay taltalaon. Saan nanang? Saan nga iti taltalon ti papanak? Inaklaeng dita. Agaliwak sayak man mat. Agaliwaksay? Wano mapan mo manan sarakan dagiti padam nga iti arak. Anya laki din ayan, di ba kahit binunyagam matan ida iti Ay sumot nga kayo amin. Ay naanak ka, liklikam ka di pa iti uminom iti arak. Laglagi pa, kay imbag mo pa ilaan. Uwen ka di, makitan to. Anya makitan to? Ay na, sika talaga. No saan mo akayat ipaisuro, makamo ka nga rudan iti biyag mo. Anya launay ay aday tang arak, tasaan mo amaliklikan.
Naimas ay adayta. Kat no nagsanger, kan na pa ay. Inakaon. Na, ay, Unay lakit din ay ati anak ko. Anya nga ta ay ati aramidan, tapno isardeng na ti agbartag. day takot ti parikot nanang. Imbaglakit din tasaan akasla kadagiti daduma ano mabartek da, nauyong da kadagiti kabbalay da. Day tamot ti pagyamyaman na kanak ko. Tauray ungtan ta, ikat-katawan na lata. Uray to pa ideda kami di ospital. Madandanagan lang arudon, agpakpakatawa pa ilaang. Ay na, parikot ta talaga day jay alalaki, nanang. Day, apay anak ko, nakakalugong kamay, papanam. Aldawon, ngamawan pa'y ni Ray. Ang mga nunas doon tay kakaiso na ano ang tayo. Ay sausapay nagdaga ang tinay. Nagputot ti panawang. Napnapanan namanin ay Anya pa'y ngay. Amuyulatan Sige, inako nana. Ay na, nangipanandangatan itinwang. Awan mo't dito'y pagpalpalinungan na. Ay nakasabalin sa daytoyan Ay, diyak makita tinwang. Napanan ngamin aya day diya tao. Awan na talaga. Ay, agawid ako na. Wano saan? Mapan ko surutan ni Ray ti ayan dagiti barkada na. Ang mga no damanan ijay. Damagag no sa dino tinangi pagudan na itinwang. Adadang agpayso maagiinom ijay. Nabartag kayo sa mo tayo. Siyak saan ba? Tiloko na. Mangmangag ko ti saritaan da dito. Pwede na ba? Tapos pwede na itong tayo. Mapanak man iti ayan da. Walang tinaunom tayo. Anyang orasan! Ayan Janwang! Impalinong mo wano saan? Nagpaiso. Anyat orasan. Ay, altawan. Sapayag, may isa lang ginuang ko. Ay na! Anyat orasan ngay! Awanan! Nas doon Janwang! Tanagpudot ti panawan! Ala! Engka kitaan! Kat maipasigurado kan ka nga amangan no saan mon amadanon nga agang angas Janwang mo! Bakit? Kwa? Sige, maman ka! Jay! Ti amom! Iti da ito nga oras! Si bibiyag pa Janwang mo! Pagawanin nanang, Brenda. Ijaking kakara ti amin. Ay, day tanto mo lang amin agin inom ti amaw. Sige! Gatangan nyo amin nga arak kadagiti amin at tiyanggikan paglakwan iti arak. Ipan mo iti ayan jay natay anwang mo. Ijay yung nga inuman. Ilabay yun ti arak, ijay si bubukol anwang. Siguro, matnag kan mabsog kayo matan. Tapno sana sayang jay nwang. Si bubukol asidaw nyo. Ay, Malas kayo gapo iti kaiinom nyo. Nabaybay amon ti kakaiso na anwang tayo. Nga iso ti pagobobram. Si kanti ipakok iti arado. Taawan mo tang tinwang apagar-arado tayo. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti panagbabawi at dalata iti udi. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti madireksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y ngestasyon Kas talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.